Halo, selamat siang semuanya. Kembali lagi bersama saya Febri Setiawan. Untuk video kali ini saya akan memasang power supply ke komputer saya. Namun sebelum kita pasang, kita lihat terlebih dahulu power supply yang akan saya pasang. Ini power supply merek Dazumba 450 watt power supply. Ini saya tadi beli second juga di harga 100 ribuan. Saya mau nyoba apakah power supply seperti ini bisa tahan lama, awet atau tidak. Oke, untuk power supply sendiri ini tulisannya ada 450 watt power supply Dazumba. Terus ini voltage tegangan ada positif 3,3 volt, itu ada 24 ampere. Untuk yang positif 5 volt ada 15 ampere. Untuk 12 volt itu ada 30 ampere. Dan untuk yang ini negatif 12 volt ada 0,5 ampere. Yang ini positif 5 volt SP ada 22 ampere maksud saya. Jadi totalnya adalah 450 watt. Untuk bentuknya cukup elegan, warna hitam keseluruhan. Untuk bagian belakangnya ada input AC menggunakan kabel power seperti biasa. Ada switch atau saklar on off nya. Terus di bagian samping stiker tadi, di atasnya polos, di samping juga, dan ini bawahnya ada kipas. Dia power supply ini sudah memakai kipas yang ukurannya besar, beda dengan power supply yang menggunakan kipas kecil di bagian belakang. Untuk bagian depannya ada kabel-kabel. Nah, untuk kelengkapan kabelnya sendiri coba kita lihat. Yang pertama ada kabel ATX 20+4 ini. Ini yang nanti dihubungkan dengan motherboard. Ini kenapa konektor ATX ini disebut biasanya pinnya tulisannya 20+4, tidak langsung 24, karena yang 4 itu bisa dilepas. Nah, ini jadi untuk motherboard seri-seri lama dulu itu cuma menggunakan 20 pin. Nah, untuk yang sekarang itu biasanya pakai 24 pin. Dan ini warna kabel di sini ada orange, hitam, merah, abu-abu, ungu, kuning, orange lagi, ada biru, hitam, hijau, merah. Dan untuk kabel di sini ini tiap warna berbeda tegangan, berbeda maksud. Untuk yang warna kuning ini untuk yang tadi tegangan tertinggi yaitu 12 volt. Dan untuk yang orange itu tegangan yang di power supply tadi tulisannya 3,3 volt. Sedangkan yang merah ini, yang merah adalah untuk tegangan 5 volt, yang hitam adalah ground. Dan ini warna ungu dan abu-abu ini untuk penstabil yang tadi ada tulisannya negatif tadi, untuk penstabil. Jadi misal yang 5 volt agar tegangan tidak melebihi 5 volt, itu tugas kabel ini untuk menstabilkan tegangan. Dan untuk yang di sebaliknya sama, ada hitam itu ground, merah 5 volt, hitam ground.
Nah, dan di sini ada hijau. Hijau itu digunakan untuk power on, jadi untuk menyalakan. Hitam, selanjutnya ada hitam, dan ini ada yang terakhir ada biru. Nah, untuk biru ini, yang hijau tadi untuk menghidupkan, nah yang biru ini untuk power off, seperti itu. Ini ada konektor yang pertama yaitu ATX 20 plus 4. Ini ada kancing atau pengunci, seperti ini tampilan konektor ATX. Lanjut ke yang selanjutnya. Untuk yang selanjutnya yaitu ada konektor SATA power. Ini ada 1, 2, dan yang satu adalah konektor 4 pin atau biasanya orang-orang nyebutnya molek. Untuk yang nah ini perbedaannya. Untuk yang power SATA dengan yang molek itu dia di sini. Di konektor yang 4 pin hanya ada 4 kabel, yaitu kuning 12 volt, ground dengan merah yaitu 5 volt. Sedangkan yang di SATA power itu ada 5 kabel, ada tegangan 3,3 volt, ada ground, ada 5 volt, dan ada 12 volt, jadi lebih lengkap. Oke, untuk selanjutnya ada ini konektor molek lagi 4 pin. Ini konektor ini biasanya digunakan untuk harddisk lama atau fan atau kipas yang ada di casing, itu menggunakan konektor ini. Dan yang kecil ini sekarang sudah jarang dipakai. Ini adalah floppy disk, yang digunakan untuk floppy disk itu namanya apa ya, floppy floppy disk. Power floppy disk ini juga 4 kabel, 12 volt dan 5 volt. Oke, yang selanjutnya ini masih sama seperti yang tadi, ada 2 SATA power dan 1 molek 4 pin. Berarti tadi total SATA powernya ada 4 buah, sedangkan konektor yang 4 pin seperti ini, molek ini ada 3 buah. Oke, yang selanjutnya adalah ini adalah 4 plus 4 pin. Jadi ini biasanya dipasang di motherboard, digunakan untuk mensuplai prosesor. Di kebanyakan motherboard hanya menggunakan 4 pin, tapi beberapa motherboard seri terbaru dia memerlukan 8 pin, jadi digabung seperti ini. Nah, seperti ini, jadi dia 8 pin. Dan untuk kabel yang digunakan cuma ada 2 jalur, yaitu 12 volt warna kuning dan ground. Yang selanjutnya ada 6 pin atau biasanya disebut apa ya, digunakan untuk power supply PCI Express atau power PCI Express. Ini biasanya digunakan untuk mungkin VGA yang memerlukan daya tambahan. Itu biasanya ada 6 pin seperti ini. 6 pin ini digunakan untuk port PCI Express, yaitu pada umumnya digunakan oleh VGA atau graphic card yang memerlukan daya tambahan. Ini dari kabelnya juga ada 2 jalur, hanya 12 volt dan ground. Oke, seperti itu. Habis ini kita langsung saja pasang power supply ini ke komputer.
Oke, sebelum kita pasang power supply ini, saya akan berbagi sedikit tips bagi kalian yang mungkin pernah melihat teman-teman teknisi atau ada teman yang melakukan tes power supply hidup atau tidak itu tanpa dipasang di komputer. Itu biasanya power supply itu dites hidup atau tidak, dia kipas muter atau tidak. Nah, itu caranya gimana? Nanti kita akan jumper, kita sambungkan ini, kita jumper di sini. Nanti dicolok listrik AC, nanti dia akan kipasnya akan muter. Oke, langsung saja kita coba. Kita butuh sesuatu untuk melakukan jumper. Sini saya ambil tenol untuk jumper kabel power supply tadi, pinnya. Kalian juga bisa menggunakan kabel atau kawat atau apa, isolator ya lain, pokok itu bisa masuk ke pin ini dan bisa menghantarkan listrik. Oke, untuk kabel yang kita jumper seperti yang saya jelaskan tadi, itu di kabel bagian hijau atau power on dengan ground. Nah, seperti ini kita pasang lurus di tepat punyane hijau dan hitam. Pokok hijau sama hitam di jumper seperti ini. Kita masukkan kawat atau penghantar listrik lainnya. Di sini saya menggunakan tenol, kebetulan ada tenol. Nah, seperti ini kita jumper. Oke, kita lanjut coba hubungan ke listrik. Dia kita hubungkan ke listrik, terus kita switch on saklarnya. Nah, seperti ini. Maka kalau kipas di belakangnya muter, berarti power supply itu hidup atau bisa dikatakan tidak rusak. Nah, ini kalau dimatikan itu nanti akan kipasnya berhenti. Nah, bisa kita lihat, matikan, kipasnya berhenti. Dan apabila jumper kita lepas, ini kita nyalakan, kipas tidak akan berputar. Oke, jadi seperti itu untuk melakukan tes power supply itu hidup atau tidaknya. Dilakukan jumper di kabel warna hijau dan hitam. Oke, kita lanjut ke pemasangan. Oke, sekarang kita lanjut ke pemasangan power supply. Ini komputer saya, kita langsung saja buka. Nah, ini ya, ini power supply yang akan saya gantikan, yang saya perlihatkan di awal video tadi. Sebelumnya kita lepas dulu semua kabel yang berasal dari power supply. Nah, ini pada umumnya ini kabel ini cuma ada di harddisk, CD-ROM, motherboard VGA atau apa nanti. Ini punya saya kebetulan tadi di harddisk 1, di SSD 1, ini yang di motherboard 1. Nah, ini untuk melepasnya jangan asal ya. Jadi ini pengait atau pengunci ini ditekan di sebelah sini, baru ditarik. Jangan langsung tarik, karena kalau langsung ditarik dia tidak bisa lepas ini, karena ada penguncinya.
Jadi kita tekan seperti ini, nah, lalu kita tarik, bisa. Untuk yang satunya sama, ini yang saya bicarakan tadi. Nah, ini oke. Kalau semua kabel dari power supply-nya sudah lepas, kita lanjut lepas power supply-nya. Untuk melepas ini kita perlu melepas baut atau skrup yang ada di belakang ini. Kita lepas menggunakan obeng. Nah, ini hati-hati kalau sudah hampir semua dilepas. Nanti kalau tidak, ini bisa jatuh. Jadi dipegangi seperti ini baru dilepas. Nah, ini power supply-nya sudah dilepas. Ini masih power supply standar, akan kita gantikan dengan yang tadi. Nah, ini dia power supply yang tadi kita review di awal untuk fisiknya. Langsung saja kita pasang. Nah, ini juga sedikit tip. Jadi untuk pemasangan skrup itu biasakan semua skrup terpasang semuanya dulu. Untuk mengencangkannya itu di akhir. Jadi biar tidak ada skrup yang istilahnya nggak pas. Nanti kalau salah satu dikencangkan, nah ini posisi miring seperti ini, nah nanti lubang yang sini tidak akan pas di lubangnya. Nah, ini bukan milik ini. Setelah semuanya terpasang, baru kita kencangkan semuanya dengan semua skrup-skrupnya. Sudah, jika sudah, kita lanjut ke pemasangan kabel. Nah, ini kabelnya dibandingkan yang tadi lebih banyak dan lebih panjang. Mungkin komputer saya tampilannya akan sedikit tambah berantakan, tapi tidak apa-apa.
Pertama kita pasang ini dulu, ATX yang tadi ya, kita pasang ke motherboard. Dan untuk punya saya letaknya di sebelah sini, kita pasangkan di situ, jangan sampai kebalik. Di sini penguncinya dia berada di sebelah sana, jadi ini masangnya seperti ini. Nah, gini. Terus kita lanjut ke yang satunya, ini juga nempel di motherboard. Punya saya 8 pin sebelah sini, jangan sampai kebalik juga. Oke, yang selanjutnya kita tinggal pasang power SATA untuk harddisk dan SSD punya saya. Oke, sudah, semua kabel sudah terpasang. Dan ini ada banyak kabel yang tidak terpasang, tidak terpakai di komputer saya. Ini ada banyak, bisa kita lihat. Yang pertama ada kabel Power PCI Express, kabel 6 pin tadi tidak dipasang karena saya tidak menggunakan kartu grafis atau VGA. Yang selanjutnya itu ada ini, 2 SATA power dan 1 molek, karena punya saya hanya menggunakan 2 harddisk tanpa CD-ROM, tanpa fan, punya casing dan lain sebagainya. Ini juga tidak terpakai, jadi punya molek sama power floppy disk, dia juga tidak terpakai. Jadi nanti kita rapikan di sebelah sana di ruang yang kosong. Sudah, jika sudah kita langsung saja mencoba komputer ini hidup atau tidak. Dan untuk sekarang kita hubungkan terlebih dahulu kabel-kabel dari komputer. Yang pertama ini ada kabel speaker atau kabel AUX, kita hubungkan ke warna hijau. Yang selanjutnya ada kabel VGA mengarah ke monitor. Ini kabel VGA berwarna biru, kita hubungkan ke port VGA. Dan selanjutnya karena saya menggunakan 2 layar, ini kita pasang kabel VGA satu lagi, tapi untuk yang ini saya menggunakan konverter HDMI to VGA, jadi kita masukkan ke port HDMI. Dan selanjutnya untuk mouse dan keyboard
saya menggunakan wireless. Ini adalah dongle-nya, dan yang terakhir adalah kabel power atau kabel AC. Kita colokkan di power supply-nya. Kalau sudah, jangan lupa untuk dinyalakan switch atau saklarnya. Oke, langsung kita nyalakan. Oke, sekarang kita coba nyalakan komputernya, apakah ini berjalan dengan lancar atau mengalami kendala. Untuk kipasnya itu sekarang suaranya jadi agak silent, agak diam, jadi lebih halus suaranya daripada kipas yang power supply sebelumnya. Oke, dan ini kita lihat Windows berjalan dengan normal, komputernya nyala. Oke, mungkin sekian dulu video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Sampai jumpa kembali.